Witam bardzo serdecznie. Tu jest Kaszebski Princ. Dziś ja mam młodego, fajnego gościa. To jest? Francesc Wandkę z Remi. Fan. Franz, řekni mi, co dla ciebie jest kaszebizna? Dla mnie kaszebizną jest moja ziemia, z której ja pochodzę. Jest to też moja familia. Familia, to jest ważne. I też dlatego, że ja się interesuję historią, też z tym związana historia regionu, która jest Kaszebę, historia naszego regionu, to jest historia Kaszebów. To jest prawda. Słuchaj, to jest bardzo dziwne, bo dziś młodzi ludzie chcą być nowym Lewandowskim, tak? Chcą być jakimś raperem, a ty chcesz być historykiem, można powiedzieć. To jest prawda? Ja. Jest richtig mało ludzi, których historia interesuje. Choć jeżeli w taki fajny, ciekawy sposób są o tym powie, wtedy oni po prostu coś pamiętają i myślą o tym, tylko trzeba też jakoś ciekawie o tym opowiadać. I ja mam taka łódba, bo my jesteśmy tu w Kaszebski Princ, ale też Kasubia. Chcę tebe mógł nagrywać małe filmci o Remi, bo Remi jest tak naprawdę, to jest wielki kaszebski mól, a ludzie, którzy przychodzą mieszkać w Trójgardu, oni śpią w tej Remi, oni po prostu często nie wiedzą, że to jest taki kaszebski mól. I ja bym taka łódba, żeby te krótkie filmci nagrywał o ciekawych mólach w Remi, bo jest tam rozmaitych tych kaszebskich mólów, placów w Remi czy nie. Ja, jest wiele placów ciekawych w Remi, też Kuele Remi. Kuele Remi, to prawda? Ale ja, to jest fajny pomysł. Ja, jak naryzę, działam, nagrywam od czasu do czasu podcasta. Fajnie. W szkolnym kole dziennikarskim, ale też związane z kaszebizną od czasu do czasu. Super, belno. Ja jestem bardzo zdziwiony. Jak ja przyjadę na Kaszebę, jestem bardzo zdziwiony, że mamy tyle ciekawych, kreatywnych ludzi, młodych. I tu widzę, że Franz Banze można współpracować z Kasubia, Banze nam przesyłał te małe filmci o kaszebskich mylach, na przykład w Remi, alkoholu Remi. I ja zachęcam do innych młodych ludzi, którzy też mają fajną wiedzę, czy mają łódby na to, gdzie są kaszebskie myle, żeby przesyłać te filmci i bardzo fajny kanał dla młodych ludzi, bo my sobie odkujemy o tą kaszebiznę, Franz i ja. Wszystkiego belnego, do widzenia, z Błega.